Алан хәыҷ даниз инаркны ДЦП ҳәа изышьҭоу адиагноз изықәдыргылеит, аха изларҳәо ала, уи макьана ишьақәырӷәӷәаӡам. Иара иқәлацәа хәыҷқәа зегь реиԥш ацәажәареи аныҟәареи илшаӡом, ишахәҭоу еиԥш ибӷа дзыхтәалаӡом, аҭарныҟәагаҿ акәзаргьы рацәак ихы изархәом. Иашьеиҳаб даныхәмаруа игәы изыбылуа, ила ҭраа дихәаԥшуеит, игәалаҟазаарагьы аҽеиҭанакуеит, избанзар, иара имам уи аҩыза алшара. Аха иҭаацәа гәыӷуеит, рхәыҷ иахәҭоу ацхыраара иоур, иқәлацәа реиԥш дҟалап ҳәа. Макьана иашаҵәҟьаны ишьақәыргылоуп ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар дара аврачцәагьы ирызҳәаӡом иашаны ишьақәгылоуп ҳәа, абри абриоуп ҳәа. Ус ишаҳдыруала, нас, уахьихәаԥшуала дубоит, ибӷа изынкылаӡом, амассажқәа ҟаҳҵоит ԥшьымз анихыҵуаз аахыс, есымша, есымза амассажқәа, ус аҩны иҟазҵо, нас, массажистцәа ҳаԥшааит, частный аҩны, нахьхьи центр реабилитационный аҿы иныҟәоит есымша, зегьы ацхыраара ҳарҭоит, иҭабуп идуӡӡан зегьы. Иахьа ҳхаҵгылаз, иахьырбаз, ари аҩыза гәаҟроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Алан изыԥшуп Москва агәабзиарахьчара адепартамент иатәу ахәыҷтәы психиатриатә неврологиа анаука-практикатә центр аҿы. Изыԥшуп Москва ичымазара зыхҟьаз аилкааразы, иара убас анаҩс ихәшәтәра азыҳәаны. Ҳара иахьа аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны иқәынхо зегьы рахь, ҳа зегь ҳнапы еидкылан ҳицхраарц абри аҷкәын ихәшәтәра азыҳәан. Абраҟа иҳәатәуп, ари аҭаацәараҿы дшыҟоу даҽа хәыҷыкгьы, Алан иашьеиҳаб Баграт, уи изықәгылоуп микроцефалиа ҳәа изышьҭоу адиагноз. Баграт хәыҷгьы ихәшәтәразы агәыҳалалратә фонд иаарласны аԥара еидкылара иалагоит аинтернетла, аишьцәа рҩыџьагьы Москваҟа реицышьҭразы. Абри аиҳаб иоуп Багратик. Абри диагноз 10 мза анихыҵуаз даҳган, диагноз ҳәа иаҳзықәдыргылаз микроцефалиа рҳәеит. Ԥшьышықәса далгоит абыржәы, аха ацәажәара дызцәажәаӡом. Ихьӡ ҿуҭыргьы, дааԥшны ҳәа иоуҳәо иаҳауеит ҳәангьы узҳәаӡом. Ус зегьы еиликаауеит, зегьы напыла иурбар, уааи уҳәар, ну, зегьы напыла иурбалароуп. Урҭқәа зегьы еиликаауеит, аха иаҳара азыҳәан иаҳауам ҳәоуп шаҳдыруа, абольницахь дахьаҳгаз аврачцәагьы иҳарҳәоз убриоуп. Аппарат ыҟоуп, убри аппарат аанадгәашәымҭакәа, ас еилкаашьа амаӡам рҳәеит. Днаадгатәуп, дгәаҭатәуп, ара уи аҩыза аппаратқәа ҳамаӡам рҳәеит, уи аҩыза аврачцәа ҳамам рҳәеит. Еиҭашәгәалаҳаршәоит, Алан Кәачахьиа аҽыхәшәтәра дахысырц азы еизгатәуп 245 000 мааҭ аԥара. Иааҳарԥшып ари аус аҿы ақьиара, арыцҳаибашьара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алекса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.